Wa o whaalongo I le alanga mai le langi. Wa se talilio vai ta fe e tele. O le alanga o viinga mai lo no foali. O le tangi o le whaaeangina mai tangata o le lalolagi uma. Ua vai viinga ma whaaeloalo ma malu. Ma pepese ma malu, ma malu, ma malu. Oye oma. Ma malu, ma malu, ma malu. Oye oma. Toya ina ma angen molo oifo. Oe wa mama eseina. Ua bibi. Ma malu, ma malu, ma malu. Oye oma. Wa falolo'u apa'au o serafi. Ma'apupula ua fe'epulafi. Le alanga o le manu malo ua iolunga. Le nua o le fe'angainga. No fo'afi o le si'itianga. Le leo o ngangana Eseese wa fa'alongoina. Ua pepese ma malu, ma malu, ma malu. Oye oma. Ma malu, ma malu, ma malu. Oye oma. Toya ina ma angen molo oifo. Oe wa mama eseina. Ua bibi. Ma malu, ma malu, ma malu. Oye oma. Toya ina ma angen molo oifo. Oe wa mama eseina. Ua bibi. Ma malu, ma malu, ma malu. Oye oma. Toya ina ma angen molo oifo. Oe wa mama eseina. Ua bibi. Ma malu, ma malu, ma malu. Oye oma. Salamo Ivas fulmalima aron faip mua. O maia tātou alalanga fia i le alii. Ia tātou alalanga i le papa o lo tātou o la tanga. Ia o tau o atu i ona luma male viinga. Ia tātou alalanga i ate ia i le pese. O te whaafelo i atu, ma whaatalo whaatu le paia ma le mamalu o Samoa. Ua mafuta mai i Lenei Afiafi. I le awhainga luenga, ta tofia le atua e so o se whata whaitau langa. Lo o tau whaafale le maluai ona o le atua malona finangalo. Whaatalo whaatu i lau wao sina i tamā matina. Ma tutua o se o tātou atu nuu o Samoa. Ia olo o Paul le whala maula la mulila a wase Manuia o Samoa i ona tūlanga whaalupe. Whawhelo i atu fōi a inga, wō, paanga. Ia male loa loa o Samoa o mawhai ona mafuta mai. I so se Tafa o Lenei Lalolagi i le tātou por kalame Lenei Afiafi. Ai tātou te le ila loa mo le tātou por kalame. Ia e mua lava o na tātou whawhiane. E sula le alofa ma le anga le leo le atua. I se upu wha maa losi mai ilana Afionga Paia.
E ia te au le awa ma le whiawhia te le whaafelo ia tuai, le tātou whai launga whaapitoa o le nei Afiafi. O le ti a kono mai le tātou e kālesia e whakasa mai San Bernardino i California nei. O ia, o vala au e le atua e mo moli atuai lona finangalo, a wala o whaafonga anga Samoa. Le sasunga le ti a kono, i a Paia'aua, Kolose. Ia, malo whaaftai, e talitonu, o le a tātou o ilu mo le atua e ale talo. Le atua e lo mātou tamā, o lo mamalu, ma lo sili ese, ua soo ai le langi, ma le lalolagi. O ifo le nei aso o le apo, au tu mau mailo ua lofa mo i mātou. A mata ngā luenga, ma wha moenga o le nei Afiafi. Ai mātou te ole matu ina atu, i le mana o loua nganga, e a fio mai, ma futa mai, e ma whai e mātou, o na wha tau nuu, o le a le wha o le nei Afiafi. Mātou tu ina atu, le nei te talo, i le nganga ma le whalo alo, i le sua whapelo i Jesu Keriso lo mātou li whaolo. Amen. Ia, e tali tonu, o le manatu, o le nei aso, i o lo alu lava i le manatu au tu fo ipo le whaasolonga le tusi whaitau aso le e whakasa i le manatu au tu ma liu o Jesu. O le whaasoa na mo tātou nefiafi, o le maliu o Jesu, the death of Jesus. O mauala le tusi whaitau mai le evangalia ma reko, e sfunma le 5, whai upo e 2 sumatas, e o le 3 sfunma riva. Ai ole au maia foi upu ia e 2. Pe e au ia se langona ma se manatu nei Afiafi tātou te whaasoa i nei Afiafi. Ole fai upu lea e fai upu lea tolu sumarifitu, ma le tolu sumariva, le lau fai tauina, whaafafonga, ia fionga pa ia le atua. Ua alanga Yesu o leo tele. Ona tō ai lea o lana mana. Ona sae lua ina lea o le ia pui pui o le malu. Ua amata ifo i runga. Ua o lava i lala. O le tai ifo i o le toa se lau. O le ena tu watu i ona runga. Ua i loa e ia. Ua whapea ona tō o lana manava. Ona whapea atu ai lea o ia. E moni o le alo o le atua le nei tangata. O le manatu au tu, o le maliu o Yesu. A tātou wofo i ka lena whaare kerusiano, po ka lena whaare kalesia. O le aso nei, o le aso na maliu o Yesu. Ua wha manatu e le Lalolagi. Ia ai maisisi o tātou atu nuu pele o Samoa, e wha tā ua tele le nei aso. Lono winga la o whaitaunga mai le tusia a mareko le evangalia le a mareko. E o lea e whai mai mareko le mele na tupu. Le tai o le toa se lau. Na tōlo le manawa Yesu, whai mai na tai o toa se lau. E moni o le alo le atua le nei tangata. O i, ua tau nuu wai le wha moe o le atua. Ua tau nuu foi i le whatinonga o tau pulenga leanga a tangata. Wa i le whatonga mai ule le sao o whaiunga o le tau pule leanga ina ia whasioti Jesu pe o i ale na ta oto umai le vaenga lea. Wa ale na i ulo le whamasinonga o i ana i uai ma avatu lo Jesu e whasatau. En to e fesilia tu api la topo ai tala, a lenta tala le pangota. Ai fasa taulo Yesu. No winga la, o le fa moe o le nei Afiafi le maliu Yesu. O lea wata oto o le i unga lea o tatou fai unga. No winga le Lalolagi, Samoa, o le fai unga lea ua fai. O mea sese ma mea pepelo ma mea le tonu, le na fai u le aso le nei. Ua maliu Yesu. Lea la na tupu le mele, ina ua fai mai le tai o to se lau. E moni o le alo le atua. O le ua faa ali mai.
le ua whaailoa mai le fita. Ei o le atua lea. Ta lofa. A o le asa utali Samoa. Ua lewa fo ina e whaamanatu le maliu Yesu malona toi tu. O lea tausanga ma lea tausanga. A ina ua taunuu fo ia misionale ma avatu le tala. Peo ia le na a mata mai ai. Ta lofa. O fai fo ilangi le fo launga atua a. Ma ena talia le tala le. Ma au mai e le wha solonga le. O le ka lena lea wha le. E ka le sia wha keusian. Le u tatou woi. O le wha manatuina. O le maliu Yesu. A o le fesili la. O le a se tā ua mō tātou. A tātou vai ngā luenga na whaia Yesu le vai aso pa ia nei wa tau le vai aso nei. O le Holy Week nono winga. O le whaasolonga mai o ngā luenga a mata mai le aso sante nei le malanga whaatupu. E ho mai le aso nei lono mariu. Tele i o mea na whaia Yesu. O le a oa onga fo i le mō tātou. O le fo i mai Yesu sa tatalo wa mamoe lau so. Ia tātou matala. Ia o le mulumulunga o vai. O le au so. Ia le na fi nau e foi petel. Alan men fa me Yesu a mulumulu a vai. O le tino atoa. A le mulumulu foi we. Ele iso tofi le. Pe o le tala le fa ia petel. No fa ta ua mo tato. O le manatu au tula ia tato loto tele. O le ala, o le loto fa maulalu. Ma le tato wo i lalo. Awa o le ngaluenga le o le mulumulu le na fa ia Yesu. O se ngaluenga ito sile o na mawalalo. Ia awa whaatino Yesu. O lea o atu i o na soo. Ia o ma le loto wha maulalo. E whea ngai ma le tala le lei. Ia o te talitonu tātou te le i o atu i le aso sā o le eseta i lonto e tū manu malo. Ai o lea ua ta oto le wha moe moe o le atua. Ina ua wa ai atu le taitai o to sela. O le alo moni lava leo le tua. Ia no winga, tātou te le alo ai. Samoa, ia tātou wō ma le loto wha maulano. O a mea o wha le tonu. Tele fo i mea o whewesi ai ai le Lalolagi. Ia tātou wō ma le mautinoa. O lo tātou wha o lo tanga wa umanta pena Yesu. Le la tātou wha tatari. I lona toi tū manu malo i le asa. Uina e a toa ai. Le promise le atua na whaia mo tātou. Ia, Samoa, na una tutu atu i au tafa. Ia, tātou wō ma le loto wha maulano. Ta lia, le toi tū, ma le maliu ti ngāo Yesu Keriso. Ina ia ola, iai, o e mā. Ia, o le manatu na le Yesu. O le maliu e Yesu, ina ia ola ai. Tātou ma le Lalolagi anga sala. Aua nei ngalo, tātou te whamanatu i le tausanga ma le tausanga. Ina ia maua le tātou pi tanga ma le atua. Leo ta tala le avanoa. A tātou vai le pese le ale whauula le whai me le pese le whauula. Whawhetai Samoa, ilo whaamanatu ina, o le aso tongi ola, o le alofa ua ia au mai. Whaalongo ilo nasi ufofonga, wawanoa o le ola. Wai le pese le alfaula, wawanoa le ala. Ia manuia tele lau whafonga Samoa nefia. Tau ia whamanuia le atua. Ia soso ani mailo na nganga. E whaamala malama se upu o tātou whaalongo i le nefia. I le sofa pelo Yesu. Amen. Le whanua na futoto ai le whaola
Se mea a whaingata o lewa ai atu I tinga o le sa tau ho o lo o tu mai I luna e mana tua le whanua o ke te semane le whanua na futoto ai le whaona se mea a whaingata o lewa ai atu I tinga o le sa tau mo o lo o tu mai I luna o lo na ola na tu mai le alofa o oe moa usoe ia taola e mama ea ia te oe o na tinga tula ia masau talia nei le whaola se a sau mea a whai I le alofa ua whaali mai o korokota na whaatino ai lona lofa o puapuanga matautinga sa ia tau avea male alanga ua tau nuu ua mae a olo na ola na tui na tu mai le alofa o oe moa usoe ia taola e mama ea ia te oe o na tinga tula ia masau talia nei le whaola o lona ola na tui na tu mai le alofa o oe moa usoe ia taola e mama ea ia te oe o na tinga sula ia masau talia nei le whaola tula ia masau talia nei le whaola tula ia masau talia nei le whaola Ia mole atu le whaafitai ma le whaamalo I le sunga le whailaunga I Lenei Afiafi mo le upu fo'i mai le afionga le atua. Ia e whaamalo si ai fo'i ma taitai ai o tātou ainga. Ia ma tāpenga ai a tātou wō ma paanga. Ia a wale aso tele ua tau wavala mai. Ia Manuia lava le ista mo le aso le eseta I le tātou au mafuta I Lenei Afiafi. Ia whapena na Manuia le atua lo sunga whailaunga, ia maua pea le poto ma le ata mai, ia a wale vai tonuina o lana fionga. Ia, whawhero I atu I le tātou au mafuta Lenei Afiafi. Amelia Famoana, Sori Ulale, Christina Brown, Juna
Lenei, Lauren Casley, Rovi Roberts, whawhatai le mafuta mai, whatalofa atu fo i se o sisle ia whata tō malatai, whawhatai le mafuta mai, Caroline Yuli, Tracy Charlie, ma Nicola Ulu, whawhatai le mafuta mai tātou porokalame nei Afiafi. Whatalofa atu fo i se o so le ia Aramira Tepa, whawhatai mafuta mai, Liweni tau whetee, ma lele Filipo Chose, whawhetai lava le mafuta mai le tātou porokalame nei Afiafi. Ia, malo whawhetai. Tātou mafuta nei Afiafi. Ia, e tātou roa o mai tātou porokalame i le pese nei au alofa ai le Maota o Tamali'i. I ta matina mātutua umalava. Oe o i mapu i whangalele, ia whapea fo i lawa maso se Maota ngase lava i le Lalolagi atoa. Ia, o whapea o na whata o tolia ai, na i o tātou tangata i ngase o le tino. Ia, e talitonu, e a vele nei pese, ia e mamoli atua ia lo whaanga al polokalame. Ia maualo tau malosi, ma ia iai le wha malo longa le atua. Awana o Yesua, e malo loa i o tātou tuu, i le fo mai sili, e malo loa o tātou mai. Ia, o le pese nei, e au alofa atuai, le Maota o Tamali'i. Mana o le loa. Na
Moni lava upo le nei pese, wana o le mana lava o le atua e malo loa i o tātou tino mai i mai o lo whianga iai, ia. O le taimi nei, ia o i taimi o tātou siri Samoa. Manatua a tātou tusi natu ina atu e whapena o na sua ina. Ke ne se valu, iwa ma le se fulu. Ia o tusi na o tusi pa ia. Ia e whapena o na aluatua ia tātou fasili i Lenei i Afiafi. Ia Samoa, tolu o tātou fasili. E aluatua le taimi e tasi. Ia tali mai fo le taimi e tasi a tātou fasili. Ia, o le fasili mua. O le ale ingo le maunga lea na toa iai le va o noa. Fasili mua. O le ale ingo le maunga na toa iai le va o noa. Le maunga. Le maunga. Fasili ona lua. O le fio tausanga o noa na oti ai. Fia tausanga o sto ina o noa. Na whaatu whai ma Lalolagi. Ia, lona tolu. O le ale mata upo le tuspa ia. O tusi ai le ngafa. O semu hamo mai a feta. Kolu fasili. Ia, tolu fasili. Tio alwatu tasu fasili mua Samoa e manino ma e mamalama le tasu fasili. O le ale ingo le maunga le na toa iai le va o noa. Fasili lua. O le fio tausanga o sto ino noa na oti ai. Fasili tolu. O le ale mata upu o le tuspa ia o loo tusi ai le ngafa o semu, hamo, mai a feta. Ia, o le tātou fasili na Samoa. O le atara tātou pese. Ai whaatari atuai le tali o tātou fasili nei Afiafi. Au mai sautali. Mo le tātou fasili nei Afiafi.
tali o matou mana onga. Lei te tato au mafuta le su ina o le tuspa ia. Oka. Maua mai a tari o tato fasili. Se le man nei o le su fa avanoa le taimi su ai le fionga le atua i le vai aso ma le vai aso ia. O le tato fasili mua o le ale ingoa o le maunga na toa iai le vaa o noa. Ia o le tali o le fasili na le na maua mai e lua tapu. Ma upu tāua e sera. Ia, o le ingoa le maunga, o le maunga o Ararata. Maua na le kenese valu, alona fai upu e whā. Ia, o le fio tausanga o noa na oti ai o ia. Ia, iwa se lau ma le lima ngā fulu tausanga. O sito ino noa. Ia. Iwa se lau ma le lima ngā fulu tausanga o sto ino noa. Ia, na oti ai lole o ia. Ne sao mamai. O lo maua le tari o le tato fasili le ke nesere na iwa alona fai upe luas furma le iwa. Ia, ma le tato fasili lona tolu. O le ale mata upo le tusi, o le ale mata upo lo tusi ai le ngafa o semu, hamo, mai a feta. Ia, iyo e. Ia o le ngafa na o lo maua le ke nese se fulu. Iyo e, ke nese se fulu. Ia wha maa loa tu tato au maa futa le su ina o le fionga pa ia le atua, wha awhitai le tari fasili, ia o lewa maua mai tali o tato fasili. E ui lava ese mai a tali lista imi ia alae maua mai isi o tau ia tali o tato fasili. Ia fo i lava vi inga le atua i lo o tau tauti ngā i Lenei Afiafi. Ia, ai se whaatalo whaatu, ia sista lua tapu wha awhitai maa futa mai, ia upu tāua e Sarah, pe telo sa nele, ilo o mafuta mau mai lava Melbourne, Australia, whaafutai mafuta mai. Ia whaatalo whaatu fo se usole ia Hannah Williams, ia malo sis le mafuta mai tato po kalame Lenei Afiafi. Ia la tato pese vai ai foi, ia ona tato atu le lesi vai ngor tato po kalame. Whaatalo whaatu ia tava, toe tolu whaafutai mafuta mai, no a ching, tai mafuta mai. Malo. Lava
malole tatou au mafuta lenei afiafi era tatou polkalame ia faatalofa atu foʻi i tatou au mafuta lenei afiafi ia ua faamalole mafuta mai ia ua mafai ana faatino o le polkalame ona o le tou auai mai ia faatalofa atu ia semi ia ma se foʻi le suga ia mari ia faapea foʻi le peka vea malo le mafuta mai ia faamanuia le atua ia tatono le ua o mai le tatou polkalame i le pese nei e ua lofa atu ai le maota o Tamali'i i le Ekalesia Assembly of God i Samoa ma so se tafa o lenei Lalolagi i sunga i faafeagaiga mo latou faletua ia faamalo le tautua i le atua ma lana galuega ia e ale valaauina auā le feʻau o le atua ia matou te faatalofa atu ma ua lofa atu i le tou galuega fitā o loo galulue ai i le aso ma le aso paia o le ekalesia i ona tafa e fia mai mauga tetele e oo i mauga iti ia iai le agalelei o le atua e a le auaunaga ia o le pese nei e aua lofa atu ai faalogo ia Soneo lenga sa angasa ta for
Matango fia fo ia upore nevi inga Samoa. Fa manatu mai a te tato, ya. Tato sauni uni la vai temi uma. O atu le si vaenga o tato por kalame. Ia o fa Manuianga o to waso soifua. To a tele ia i la to o mai o la to suafa i le tato ofisa fasa launei. Ona o to waso soifua. Ia Whamanui atu i le aso soifua i le sunga re whaawhiangainga i a penani lima. Le sunga re whaawhiangainga malo manu malo i a tolu whaatolia. Ua uria mai lo na fitus funuma lima o na tausanga. Mautu i Ali'i. Whamanui atu lo aso soifua. Christopher Pedro. Manuia lo aso soifua. RJ Manoa. Vai lo keni maiava, le ulua i Ali'i Manu Faletoi, ma moe la meta, se limo Kolose, na seri Kolose, moe tangoai, ia whapea fo'i le susunga i le tātou whailaunga i le Afiafi nei, sunga ia Paia'aua Kolose, au lia mai fo'i lona soif, ka onos fulu, o lona soifua. Ia whamanuia le atua, i o to waso soifua, ia sanga whaupopo pea. Ono se lau pe o noa. Iyo e. Nese tau sanga se tele, mani yaso se tele, i o to soifua. Ia awa fo i le tau tuaina o ainga, e ka le sia manu. Ia o le pese nei, tu lai avelevi inga. Fo i le inga i le tua. Tamali'i avele vi'inga Te vase se o lima Alanga leo tele Aleluia, aleluia, amene Tula'i maritina Si vase se o lima Alanga leo tele
malo mane te le pese soli sa tani na ave Soli vinga ile matua, tua soli la. voi lana ia te tono le wo mata to po kalame ile pese le au lofa tu ai tato prayer warriors ia ele famele e tupu le lua mata upo e lua sulu fai upo e lima ai me wo fa longo ila utatalo wo fa longo ila utatalo wo wi loa u loi mata fa uta fo o te fa malo lo ia te oi ia se o fa malo sile awa o le tiute ma le faiva o le ngaluenga o le talo o le malo sile o tato o le manuia foi le Lalolagi o le manuia foi le tangata o le power of the prayer no winga a tatu te talo e ma fai le talo no fa tau no un mena e te loto iai talo ma le fa maoni ma le fa tua fai ai le tua le meo lo e manao iai ave le tua me uma e manuia ia o le pese nei e au lofa tu ai ia le Maota Tamali'i le tato prayer warriors o le pese a vatu ia lau taulanga ave lau taulanga Oh, my, I feel it for appetite. Oh, let's do a well.
taimo le vi inga fatalo fatu tato por kalame ya Mei Vito Sam Simaile Juliana Smith Marie Horel ma vai u ale whawhetai le mafuta mai i le tato por kalame Lenei Afiafi. Wala tato se atu le si vaenga o le tato por kalame Samoa o le tato whasoa whaleanganga. Whamare tato whasoa whaleanganga Lenei Afiafi. O le aso langona i le alofa o lo tato wali i whaola. Ma le tā ua o lona maliu i lunga o le sa tauro mo i tato. Toi whaafonga mai Samoa, le tatou whaasoa Lenei Afiafi, o le aso langona i le alofa o lo tatou wali i whaola, ma le tāua o lona maliu i lunga o le sa tauro, mo i tatou. Tatou tufa manatu, whaali mai so tā ofi Lenei Afiafi, tofu a tatou malangona i le aso nei po le weekend nei o a whailonga ina o le weekend o le aso maliu, mani tutu. Samoa, tātou tofu langona o malawa. Ai whasoa mai lunga o le tātou screen. Tātou te tau whai tufa ai i le Lenei Afiafi. Poi lana, o le aso nei o le aso whapitoa nei. O le winga o le fesilia, o le aso langona. O le aso nei. O le vai aso nei ta o le Holy Week. O le vai aso pa ia. O le anga i atu Yesu i ona puapua ngā. O le asa utali. Pele ua watu tato au mafuta, au maiso ulangona. Au e tofu voi tato umalangona. Ese o tato ulangona. Ese voi tapua inga tato te iai. Ma le tali tonunga. Wa e mo ia e tutusa e tasi le atua. Ai ei fo ia ese nga la iti tono o tapua inga, le whainga o tapua inga. Ai e tasi ale atua. Ai a maiso langona. O le vai aso. O le Good Friday le aso nei. Anga i atu i lonto i tū. Amen. Samoa, whatalo whātu ia marafilo ua mafuta mai. Whatai lava le mafuta mai. Mana ele manatu o vai u tō moe ale. Afiafi oli o le anganga paia. Whawhetai Yesu mo lo toto. Na malingi le nei o mātou ola fia ai. Vi inga mawalunga pea, lava lo suafa Yesu e whawawau, lava amene. Mana ia langona o ale. E ona whailo atu Samoa, tātou tau whai whaasoa mai tātou tā upu nei Afiafi. O le Matauaina, o le maliu o lo tātou ali I whaola, I lunga o le sa tauro. O le atar tātou pese, e whaataritari a toi lau whaasoa I le Lenei Afiafi. Amene, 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 amene. Well, here's another throwback medley for y'all. I bet y'all haven't heard these songs in a long time, huh? Well, let's sing about it. Here we go. Remember the song, it goes like this. Remember that? Ile paula tanga. Emawai ile fia fia. Sauta o ma Yesu. Ole ala me uma. Meiona ia fetalai. Oto maia o mai. O uema. Come on, let's sing it one more time. Come on, altos, way right altos. Sauta o ma. One more time, altos, come on.
Altos. Tell me. Alto. Come on, sopranos. Yes, See if I kick it, Michael, there one more time. Yeah, baby. Oi. Ai vai ser uma Amanhã com Cali. Ia voisi a whamalostino ala o whainga ruenga. Ia, ai o le a tātou a ngai atu loa i le tātou whasoa. Oe nā te leo sela, siva mai. Ia, sei kilia i whara tātou lau papa whatonu whapani mole. Ia. Mara Filo. Langona whaafitai ona o le alofa ngalelei ua ietu wina lona ola ona o lona manatu alofa ia te i tātou malava. Na ia maa ngalo a tātou ang sala. Manuia le aso maliu o lo tātou whaola. Amene. Whaafitai whasoa. Mānei le langona. Mānei le langona le nei aso. Sam Simaile. Se ua maimau le maliu o Yesu Keriso. Ai ua matautia le toa tele o le au kau whaaleanga i le nei vai taimi. Wa ula ia. E le tatau ona toe whaamanatu wina ni aso madiu. Ai tau o aso pongisa ha ha. Pea ona whai atu. E tofu atanga tātou malangona ta e toa tasi. Whatalo whatu se o sisle ia anu i tū maalon mafuta mai. Pea e ilo manatu leo Sam. Pea le manatu hona le na mata ile aso le nei. O le anga mawhaingata ma mea na tutupu le taimi lea na iwa na le whamasinonga le na whai. Ma tali o mea pepelo uma ma mea le saoi na whai. A iwa e. Ua whasa taulo i na Yesu. Nono winga o le anga ma whaingata. Ma le whai unga ua whai. Lea na whasa taulo Yesu. Pe o mea le lei. Mea le saoi. Mea na le tupu ne Lalolagi. Tele i o mea se ma mea pepelo. Ala e whai a. Iwe. Au mea ina whasa taulo i. Lono winga a whai tātou te whai a mea i. O le la tātou te whai a whai mea. E whasa taulo a Yesu. Pei tasi le manatu. E tonu le tātou te whasa taulo ina Yesu yaso whai so. Ia, nā. I o tātou o langatu i lalo. Ia, whai mai a Tham Sevi, alofa muti vale i ai i se mea lele ina ia whaia. O lona alofa tū noale na mua i ofo ai lona soifua mo i tātou. E mawhai ai fo ina whaapea salamo ai pei e le whetaui leanga. A whai e loa a eanga sala le mea la e whai. Ai whai lava sili la le tuu e leo whetaui. E leo whetaui. Pei e nao ni langona o le alofa. Ia, mahalo. O le aso manatu i le manatu o semi. Mai alofa muti vale. Alofa muti vale. Ia, e tari tonu awa o le whaataunu wina o le whaamoe o le atua. Na au wina me helo na alo i tōtasi. Pei o le mea lea. O le mea wha le atua. O anga ma mea na tutupu i tangata. Whai unga i a tangata. Le ana whaia. Na whaatau nuu a whai unga tangata ma Lalolagi. Lea fo ina iai matupe. Te tasi fo ile me ta ua. Lea fo isa iai matupe to tonu. Na ave ai e whaatau ai. E whaalata ai Yesu. Ia o leanga o pepelo. O whai unga se. Pe o mea uma ina ave uma i. Ina ia. A o le manatu. Ina ia ola oe maa.
O ia len tatala i pava e loto. Na whaailoa i fo i Iesu. O ia lava. O le tupu silisiti. Le ana latu fo i le malu lan mena i ta ato umai fafo mea ia. I le whaia le malu o le atua. Ma le whale tatalo ma mea. Ma ana o e whao mea. Ta sia mea na whaia Iesu a ngā solo atu le taimi o lona maliu. Le asolo nei. Pe tele ni mea na whaia Iesu. Pai fo le momoe lau so. Whaatolu ana atu tolu o saua Iesu o momoe lava le oli. Apena tātou ti momoe a whaamali e tātou. Iai esebe, i tu pōta e mata ala whaatase ma. Aua tātou te momoe. Mata ala. Aua ne moe pēr moe a. Au ne moe pēr moe. Ara ka mai kiki kua. Ore moe wa e sa. Ala, wa alu pasi. La moe. Ia pasi. Ia whai mai ere whaaso alua tapu breadfruit. Matautu le alofa le atoa i tātou lana whanau. Wa ia tu ua lona mamalu i lona malo i le langi. Aia fio mai e au mai le good news mo i tātou. Wa le toi whasioti se manu e whaamangalo ai tātou wangasala. Ai ua ofa mai lona lava, lona alo pele to atasi. O le onga ia te o le onga ia te o le maliu o Iesu. Wa le toi oti tātou e whaavavau. Ai ua maua le avanua tātou te ola i e whaavavau. Mai ia i le ola e whaavavau wa ia saunia. Amen, lua tapu. Pe o le wa tau whai meni. O le iunga lea, o le mele le manao ai a. Ma lo lua tapu. Unga le whaamui meni. Ia tātou sao i le ola e whaavavau. Ai le whaingo fie. Ai sea, lea la i whaavitau li e tupu i le aso, ma le aso. Whaingta, tele o me tutu. Nono inga, ia. O le tātou savalinga, savali ma le whaitit. Ia ma le loto wha maulano. Ia le atua. Aua tātou te surumuli. Au hui tātou te momoe. Aua le ola e whaavavau na ta pena Iesu. E le whaingofie pe ia le ala le nā alu sātau. E whaingata ia, whapena foi. Le tātou ola tau ma whai mo le li. Ma le ola le na au mai. Peo le na mai lua tau. Le ola le e whaavavau. Le mea lofa fua i fua lea. Amen. A le mau e tātou. Ese le mea tātou te anga ia. A le ola lea e taun tātou. Ma, nei a te re whaasoa tātou o mafuta. Se tutu atua i lunga lau screen whaamue mole. Vai mai a vai u ale. We didn't have to beg Jesus to do this for us. He came as a willing service and served us while we were still sinners. He asked for nothing from us except faith. Amen. Sa o lelei. Ele i whaapea na whaapea mai le atua ia. Ina, tātou whaian me le ngā le whaatua lava i le atua. Amene. Whaftai petelo sa nele. Ia, tātou whaatua ma le whamau. Freedom, connection, and salvation. E ala in maliu ma le toitu o lo tātou wali. Yesu Keriso, God is great. All the time, sa nele. Sa nele. Ele le tua. Io e ser matango fie o le whaasoa tātou au mafuta. Whaatalofa atu ia a koi tala lelei. Whaafetaire mafuta mai. Happy Friday or Holy Friday. Whaafetaire lo tātou whaola mo le whaolatanga o lona toto o tātou lelei ai maia. Ma i tātou mitamita i lona kuluse na maangalo ai le Lalolagi atoa. Amen. Whaafetai ese na mānei o le whaasoa. Whaalawa i tele e tātou moe le whamei rio. Semi. Iyo e. Whaatalo whaatu i a le fiu we Harold whaafetai le mafuta mai sis. Ia. Mānei a tele. Whaatalo whaatu i a ngafa i a kalai. Ia. Whamai. Pe mawhai ngā kā mai le pesa Oscar Mose e manatua le whanua. Ia, o le pesa nā o le sātai le taimi o le tātou upu fola. Tāna whātia le whalitua ia malili. Pesa le a Oscar Mose. New Zealand. Mā lor sui Manuia. Amen. O whai a lau kele. Na o loa i lunga o le sātau. Lo nā lofa wha mā ngalo pangatai to o lua on his sides.
when they mock him. Thank you, Jesus. So, sao. Wa kasi fa ngā wali i anga i au kafa Yesu. No, pang ka fo le Hei, na le fa wali. tau fa tasi ma lo tato li fa ola. Sa olele. Ale au wali ia. Kasi ia ula fa le tongu. Le anga me na fa ila uli. Alan me nei. Na fa sa tau fa tasi ma Yesu. Tangata le se sala. Ai fa mai le si pang ta. Fa mai bisa fi siri tofu fa ola. Fa mai a fa pela o fa ola la mea le fa ola ya ma ua. Ya ai fa te fa fe tai le pang ta sai lo nei tu tau matau. Then fa mai sa olan tala. You know, ai fio atu lo malo e mana tu mai ya wa. Le lina ne fa be ua tonu al ta sala. Tau na ta hoti a ua ta hanga sala. Al tangata le sala. Le na lati lo la taman. Vai. Ya, fa talo fa tu ya sis Rosita fa le toi ma futa mai Chicago fa tai lava ma futa mai. Ya, ma lo lava. Pe tala foi le Yesu le na fai le oli e na watu le na. Watu e pe tofo Yesu. Le na fai mai Yesu e la olina. Ana le mau ne yo vai faoi. O kiki ina nei se o lua. Amen. Ya, pe yo tala na Yesu na fai le oli. Ese manatu mai a fatonu. Fa o le leia ta ya malo ne o matua fia lava fa tonu le tato fa so le Afiafi au mafuta ya Ole. fa mai tato fa so o le aso langona ile alofa o lo tato wali fa ola male ta o lo na maliu i lungo le tato mo i tato karatia e ono fa upa sumarfa o unei o unei awane ia umita i se mea tau lava o le sa tauro o lo tatou ali o Yesu Keriso ua faa sa tauro ina aile Lalolagi ua faa ilo mai e le atua ia te i tatou o lana whanau o le pale ali o ana nganuenga awane i faa aluina lo tatou taimi tatou te mita ai le ngasu mala pisi o Lalolagi a waile au ngale mo i tatou a ia tatou mita ilona sa tauro na ia lave a ia tatou umalava mai le angasala. Whaftai le sa tauro na whaataunu ina ai le whaoratanga mo oe, mo au, ma tatou uma. Ile nā sa tauro, ma e pi sia i le toto, o se vaenga e o tia ai. I lunga o le la au, o maliu ai Yesu, na ia mangalo ai tatou. Ioane tolo lon fai upas fulma le ono. A wā ua whaapea lava o nā alofa mai o le atua i le Lalolagi. Ua ia au mai ai lona Tamali'i e toa tasi. Na ia le whano se tasi e whaatua i ate ia. A ia maua e ia le ola e whaavau. Ioe, le whaolatanga ua saunia mo i tātou uma. Le alofa e winga ese. E matango fie o le alofa e loloto. E mawalunga e lautele. Sa ia tu uailo na mamalu fale langi. Aia fio mai malafoa i lona ola. E sui ia i tātou. Whaauta. I lo tātou whaola. Ua manua. Lona au pa ia. Tālu i tātou. O mea se sa tātou whaia. Na ia mawhati ai. Le nā le sa tauro, le ata o le ti ngā ma le maa, la ngona i le alofa i lo tātou wali i whaola, ma le Lalolagi angasala. I lunga o le sa tauro, a o tafe ane le toto ma le whaamangalo ina o a tātou angasala. Tā alofa, ua manua o ia ona o a tātou angasala. Ua momomo o ia, ona o a tātou soritu la fono. O ona whaalava foi, ua malolo ai tātou. Ai se ua fia whaapea atu i le atua i Lenei Afiafi. Whaafetai e su mo le tongi ola, na e whaia mo au. O te whaapea i fo i lava au ia i ata i Lenei Afiafi. Whaafetai e su i lo maliu, ua o maua ai le whaolatanga. Whamanu ia tele,
le atua mo lau whaafafonga anga Samoa. Whaafetai mo le tātou whasoa. Ia, Ngalo. o le ata mai le tātou pese. Ia, e wawai e fōi ia Lenei Mataupu. Ia, ona tātou la atu e lesi vaenga o le tātou porkalame. Malo faso.
whaftai atu mo le tātou. A tātou te le ese ma le tātou mta upu lea. Whata ua lawa ia tau le whaasoa mai a tawa tolu. Mai a tā ua oe mau i le atua. Na tu ua le mamalu o le atua i le langi. Ai lona alo pele. E toa tasi e maliu i lunga o le sātauro ona o oe mau le tangata ngasala. Na ia tātou maua le langi ma le ola e whaavau. Ua saunia mo i tātou. Malo lava tawa, whaftai lava le whaamanatu, whaftai le whaasoa. Malo. Ia, malo le whaasoa nea whia ta tono lea ua. Ta tala mai le tātou whaasoa nea whia ale li. Ma leu ti ngāo Yesu. Ia malo, e tali tonu, ia, whai lea ma. Whaasiri ngā malosi lo tātou ola ua auna, ia ma le tātou ola tau ma whai mo le atua. Ia, maise lo tātou sa ili le ola e wha whau. Ia, e tali tonu leua, ia ili tātou polokalame, i le vaenga lea o le pese Lenei, e au alofa atu ai le polokalame, i le ekalesia, ka koliko, po le ekalesia lea lo pope, uma i Samoa, ma le Lalolagi ato. Ia, moli atu ia tātou whaamālolosi i le ngā luenga le atua. E le o se mea whaalea o ngā lotou tauti ngā i le ngā luenga le li. O te talitonu o le lotu le te le le Lalolagi. Te le tangata i le lotu le. Ia, a le talo, ia, ia i le anga lei o le atua. I le tau au nanga, ia mese foi o le pena ina so se whainga a wale kalesia, wa e talitono le tasi le kalesia. Ia, wa so o ile Lalolagi, tele foi ona whainga. Le kalesia foi le, o le aven ngā wana taulanga, o lo wha o ngā il tato anga i whanua. Pe ia tasi le tā ua o le lotu Lenei. Ia, au alofa atu le Maota o Tamali'i Lenei Afiafi. Ia iai wha manuianga le atua, ia o le kalesia, mai ono maunga, te tele, se i ho o i maunga iti. I Manuia le whaatautenga o le kalesia i so se Tafa Lenei Lalolagi. Ia o le pese nei au alofa atu ai, le sa taulo mātanga o Yesu. Asta Mose. Sa tau no matanga na
Ia, malo whaftai. Ia, talitono leo o mai tatou pokalame i le mataupu le alfo mai o whawhitauli. O hani whawhitauli o whengai maoe. Ia, talitono, ia, nei afiafi au mai sou whawhitauli. Tatou Talanoaina ma whaasoa i nei afiafi. O tatou tele i o whawhitauli. O tatou whengai ma tatou. Au. Tatou whawhitauli whaaleanganga. Ia, ai, au mai tatou Talanoaina. Ia, masoa lau pule. Ia, tatou noe, mau i funi manatu lelei. Ia, tatou te fia ai, au tatou iai vai tau o le maliu tinga o Yesu. Ia, o la atamel tatou peselea. Ia, ai, au mai so whawhitauli. Tatou au mafuta, mai so whawhitauli, tatou wewa il nea fiafi. Tatou whasoa ai whaaleanganga. Ole pepe
vai se for. Te ama sala, le roto le ama, o le pepe, o le kaita tala, le ama tuli, ese, sa tani o ti ai o lo amama. Pe o se leo ngaka moa e kani ele maua kua, lenga ngao leo anga maki fia mamako kua, haenga ngā alusi felo le mapusi tae lua, ma sangi ai o moa o kopi fo ima solo famua. Ese tule, ese, adela na mapa uma mame aleama. Ese tule, ese, adela na mapa uma mame aleama. Te ama sala, le roto le ama, o le pepe, o le kaita tala, le ama tuli, ese, sa tani o ti ai o lo amama. Ese leo la le ke ale ai ke mea male una pale ku nei mamai kole. Pa o I bobo ka tenga le ako ai kuri e ani te le. Inga mune anga le e. E te palo I le patu tu o asine. E I tumo pi puti tata pa mua o te kama makua. Le ese fia maka mua. Le o la fia kau ka ua. Awa e te ki ai lo kuota uva le ai o makoti ai ai o e lo ko alu. Sabi le ese tule, ese, adela na mapa uma mame aleama. Ese tule, ese, adela na mapa uma mame aleama. Te ama sala, le roto le ama, o le pepe, o le kaita tala, le ama tuli, ese, sa tani o ti ai o lo amama. Mana I te leu pol pese. Ia, pese soi. Tule ese sa tani ua hoti ele. Pule ese Tasi fo uma. ila le whawhita uli le o vai nei. Tule ese sa tani. Te le whawhita uli. Hoti le ngana. Whatalo watu lau. Talainga ken mulpola. Mahalo soi fo manuia. Tai mafuta mai. Ma se foi pe telo sa nele. Mahalo mafuta mai. Sunga ya mangele. Mahalo sa mafuta mai tato kwa kalame le Afiafi. Ya, le sa watu le no mai so whawhita uli. Ya, le tato no pere ua tato pese. Mai so whawhita uli. Tato eva I nei Afiafi, tato whasoa ai. Pero le ese whawhita ule tau ko meni mai ai whasoa mai e whaton. Whaftai. Le wingo lo tala o no le lua topic. O le aso whawhita uli. A leo tato i tonu a mena maliwa Yesu. Na maliwa Yesu o tatu whawhita uli. Sa whawhita uli fo la ia. E le mwhain tatu awa a whai atu nei se o main tatu whawhita uli. Ia o mai e whataeta e alunga whawhita uli a mai. I le ai ase se sau whapeo o lo whawhita uli o tosteine. O lo whawhita uli o ngoi. O lo whawhita uli. O mea umaia, o le whare tonu e tātou. E le mwhaiwhilana no whono fostangata sau whapea mai. E mai atu I ngā mefu ia o le itaita ngofie. Pio ko I ngā whawhita uli ai am. O whawhita uli o ngaunga. Le ana maliwa Yesu. Le iei tonu ala son nei. E le ala le filifili o ruas topic. Ke rua taranoa I le... O la ulef soswan. Malo, whawhtai. Ta tonu e sao le ala, sunga wha tonu e tu sao le. Whawhita uli, vai tau nei. Tato I loa whawhita uli umo tato lena maliwa Yesu. Ia, luno winga. E taulana au maiso whawhita uli tato Talanoaina. O le ala se manatu o lau sunga Aliioaiga. Pe au mai le pepelo. O leo te wawai atu le tātou screen, whai mai pula semet, whawtaina mafuta mai, mai o le aso nei sa whai ele sa vali tele I Samoa, wa whai ngoina o le sa vali mo Yesu. Sa vali mo. Se le mana ia, o leo wa sa vali ria Samoa mo Yesu. You know, te iloa le nei vai taimi mai le sa alumanga fo I o le latau sanga ma vai ma le nei tau sanga. O lo tātou wa aia le tele o whawhita uli Samoa. Ai, no te whawhetai la
Pe a Paia'aua e se tō whamamau ia Samoa. O le savali mo Yesu. Ia wata tau ana o mai whaatasi Samoa. Ina ia whaapena o na si itia I lunga ke riso. Sa o lele. Le whaafitau lile o kende mai. O le loto ita. Ia pi mana i o fo ile mele ua wawai atu I Samoa. Ona le savali le mo Yesu. Ia o langona. Wala neva itau. O langona. Ma whai unga. Ma tala pepelo. Ia ma tau pule pulenga leanga. Ia pe o mea umana le tupu I le Lalolagi. Ia o mea whaina le na tupu na lai na whasatau do Yesu. Nono winga la. O le vai tau ne. Tele o whaafitau li. O te loa o le maliu o Yesu Keriso. O le ana. Na lafo ai uma I whaafitau li mea uma ne o le ita. O le ita. O le tala pelo. Me uma whapea. Te loa le ana sa mala I lunga o le sātau o le te mina maliu o le tātou whaola. O whawhitau le ia. O lo tātou bola I aso whaiso. E I taimi tātou te e whaangalo e tātou ia lo tātou atua. Mare taulanga sa ia o sia mo I tātou. Ona o tātou bolanga pa u so I aso whaiso. Tātou bolanga to I lalo. Whaftai le tua. I le awala na uia Yesu Keriso. Ina ia maua e tātou le lenga. Malo tātou whaola. Ia, so whasua. E lau whesili fi whai atu. Ia. Te lau whesili fo ile o ngā mō tātou uma. Whamata e se ana fili a ile atua ile oti. E se ana fili ile atua ile oti e o melana whaorutanga. Le mena le fili se si mea. Le mena le fili se si mea. A ua fili a ile oti. Mana. Ia. O te langona le mana ia te le fisili le usunga whato. E ana o fisili lea. Langa e tasi lea mea o le pi confuse e to te Lalolagi. O le atua liu tino tangata. Uoti. E whapele o fisili isi. Longo winga uoti le atua. Ale pe tatoa e sa ili le loloto no tau sisili. Tatu fisili ale pe o fisili la Tamali'i e o ngā mo tatou. O le ame na filfili ai, me le filfili se si mea. Au filfili ai le oti. E mana e whaaso mai fo ia. Ia. Mana ia le fisili, lo manatu e winga le fisili le. Po le ame na filfili ai le atua le oti. A tatou whaasolo mai le amatanga. Ina ua whaia le langi ma le Lalolagi. Whai le o le tangata. Pe o itu ia lo au langona. Ona le pe na tupu I o le whaatonunga le na ave I a kamu mai. Ia le pe ina le sa vavali ai. Pe o le wingala le na manatu le atua. E a mailo na Talii le. Wa pe sa valo ia mai lava. Na valo ia mai lau perfecta. Tau mai. O le asau le tama. Ia le an whaataunu. Le whaapena tōle tau pou ma whanau mai. O le manatu la e winga I le filifili le atua le. Ona I lea. Ona lea na whaale tonu le amatanga lea. Ona manatu le atua le mea lea o le oti. Wa lea wa iloa le leima le leanga. Lea la. Nono winga se ilonga la e saulo na Talii. E oti mato e tu. A wa lea la wa iei le oti Lalolagi. Usa o le mea le na tupu lea wa iei ma le oti. A sa le iei se oti Lalolagi. Le amatanga. A le wa iei. Ona o le mea le na tupu. I le ulua I tangata. No winga la. Pe o le manatu leo le atua. Tairo iei sisi foi pe. A sa ua una langona. Pe lao ila na filifili ai le atua. E le utina tangata. Sa ue oti. Ma toe tu. No winga. O le toe tu lea. O le ola lea na au mai mo tātou. Tangata uma Lalolagi nei. E taula o na tātou. Ta pena la I le ala len ta pena Yesu. Wa ele se mea fo na taipe ele se mea no fonofo fo na pena alu no fonofo am tau Yesu.
ai le ai e ni le longa lue fo e tenga lue ma e tatalo i le nganga pa ia fisosoni mai pe o le manatu pe o le winga le na fai le ina ia toe avatu tatou lana lena pe o le amatanga mafua mai ai a le la ua fai le mea le oti toe tu Iesu no winga la pe la ua lena se le amatanga aua oti au le ai la se oti uma le oti pe le toe tu mai Iesu o manu malo la Iesu le ua mau ai le avanoa tatou i le ola e whaapapa Amen. no winga la tatou te veoti momo whatau avanoa ai le ola e whaapapa pei o le mea na au mai elo nā tari ia o se mea pei na o se mea na tupu le amatanga wa lai o na o mai le oti pia upu fo pe tatou whaitau tala o mai le oti o na o le whaale tonu o le urua i tangata pei la o sa o le langona lang mana tua fo i o le upu oti le taute o le oti na apia le amatanga i le taimi o le urua i tū la fono le atua tanga na lua ai mai mea ioe fuo la au mea au le la au le taimi e te rua apia lo na le upu le oti ai whamatalo la le oti na tautala ina O le oti whaaleanga. o le oti whaaleanga oti le nganga oti le nganga ai vola manatua ta tilo le kenese e lua tano le kenese na ina mai el kenese mo tau de foi upe fa o le kenese lona lua dan vale tilo ia tala mo na le kenese tau pe wha le ta kenese mo lona tau mo A whaia le atua. whai e le tua le langu saua se ia tau foi upe fa o le kenese lona lua or that's the first story foi upe fa mata mai foi upe lima tau fai o le tala lona lua na le kenese ai o mai lo le kenese lona tolu o le tala o le angasala le ulua i angasala ai vaila i le angasala lea e afiafi mai tutonu o le angasala lea le blessing le whaortanga le na whai atua le atua i le ngata ma eva ma atam o oe eva whapea oe atam whapea oe ngata e te sos oe eva e te whanaua le tama malitinga whanau mai e le whine le tama na te tu imo o ila a mata mai e le promise la e le i whato a tupu le taimi o perfecta man tua muni mai perfecta a o le urua i a le promise mo mua le o le seed o le whawhine o inasa o le whina na te tu imo e pio rau tato e le vai tonu nei ai pio le fasili tonu lea pe ai se a lava o filifili ai le atua i e wala i le oti lean mena leva ai sisi mea lean mena leva ai sisi mea ina ia a mai le whaorotanga tangata A le whai mai ia Samsi mai le. Ma fili le oti. O lea na whetalai le atua ia atamu. E sau le tangata na te tui momoina le ulu o le ngata. Ina ia maua e oe maa ule ola e whaavavau. O le kari nga? Lena, afu le lina le tale e maua e lumor kinese. Kinese lon tolu. But still, ai se a lava, a whapea sau le na te tui momomo le ulu o le ngata. Tau te tiro fo le wha mawhau iei. E le mau, ele o ia tātou le tali. Ele mau e mea i tau, ele ia tātou se tali. E tu watu e fisosoni mai la tau ia tātou, tātou fitu whae. Amen. e whai mai ia oile si le watu mai na alau na fili le atua i le oti ina ia toe whaafauina le anganga mai le tele o mau mea wa whaina ai le o langa pei o tasi lea me ia pei o le mana ia le whaasoa ia pei o le ana le tupu la le mea lea i le sese le na iluma o te iloa la ele filifili le atua i le oti ai pei o ia na hoti ai le anganga o i le na hoti ai le anganga le ana whapea le na tuli ese ai loa o hoti le anganga no winga la o lea la wai le tino
le la wai le tino le ala na sau foi la Yesu liu tino tangata ma sau e whatau no ul whaarutanga le ai pe o i le na oti mai ai le anganga unga la pe o le toe tā penanga ina ia toe maua mai le anganga le le me mua wale na fai mai foi upu mai mua ona tō fia leo ke rupi e leo le ala i le ola o lo fe fuli ya i le peru afi e tasi ia upu no inga la na uma lo le mele feta lai o le ato fia ke rupi e leo le ala i le ola no inga la pe o le ala ta oto e i le mele le fai unga le na fai ia le fa moe o le atu au o mai le oti ono le fa le tonu le amtanga o oti le nganga le ala o tato le tino tato faia mea o le tino ole te pe al me fule na a mosel tu la fono tau fa sanga tonu ele no fa pe na foi la tato te o lava yala e tau na fai pe foi la o le atu nu ia e o a foi la tou ngana o le la tou nganu e ngalu dua i foi la tou ia e sa idi le mele na le iloa mai le amatanga le mele na tupu la o ti le nganga le ala wo le tino ne le la a ona tatu to e feoti tatu te fili la o fele i tu e ngai ai se o la ngona le o so fa to ngela le fili vo non ta upu mana ia le afiafi le foi to tele la o fa so mai ele ala o fa so o lo utali tonunga ona le atua sa ia faia le tangata i lona fatusa o lona winga e mama le tangata pei o le atua ma ato atoa e le aise anga sala pe ai pei tai ua anga sala le tangata ua le to e mama le tangata pei o le atua so se mama tatou te mata so se mama tatou te leiloa le lei ma le leanga lea la uanga sala o tatou iloa le pepelo ma le ngaoi ma nei tele fa so mai le luta pe o i le na iloa ai meia ena tau fiofi le atua ina ua fai ai aua ia ai pe ia na tau nu ua me na mana o iai ia eva ma akam le la na fa le tonu i loi o le ale fa moi o le angasala e te tauna ola pe le angasala pe te tauna oti o le angasala e ola ai le taimi e oti e le angasala o na oti le angasala e oti le angasala le unga tonu ale o le fisili tatou tilo i ai le ale ta'u le mea o le atua marona mafaufau ma le natura fa le atua i le o i le natura o le tangata nang o ka ko le image o le fatusa i le faia tatou o ni atua sa o le i le o fo i la tatou i le level lea i le o fo i tatou le natura ma o le atua tu sa fo polan ma o tangata i le ma fain tatou o le ma lea sa o le e limit i tangata i le se atua tangata me volan o le nature la vole atua la voia is love God is love e alofa e le tutusa la le grace o le atua ma oe ma e le tutusa mena e talanoaina nature o le fofonga a le fa moi le tatu o le oti pio lo a mai e le atua le awalo le oti e tauna oti le ngasala o ai e fifilanga sala se la au se solfanua se povi le ai o tangata e te tauna mate tangata mana ngasala a o toi tu la Yesu o le message a tonga mo ka e alana fili le atu le oti e tanu le oti a o toi tu Yesu o le ola na motato ia pio sa ule tama so ai le sa ola ele fa pesi me a tole o fa toi o a ule ia lo le sa linga mana ai o le atonga o nei meta tanoi e fa so ma foi la to man fa lo sai mana ia tele mana to lo sungol fa to wa pe o le atonga foi le o le ngaluenga mai fa lo sa o Yesu
Na sira fia le atua pa ule ulu ai tangata. O lea na au mai ai lo na alo pele to ata se tongi ola le tangata. It's a plan. I ngor fofanga le atua ina ia oti lava ia lo na alo Yesu Keriso. Malili. Malili le. Malili le. Ngala ona fili le atua le oti. Ona e pau lea o le awala e ngata ai mea uma matoe fo i mai ai le tangata i le alii. Ma lana wha o le tanga. Amen. Le faso le. Amen. Ma o le filinga le pe ma ne te le faso me le malili. Pe yo le unga le o mea. Awa e te tafili sa unoa le Lalolagi nei ma mea te loto ia. Se ilonga e te oti fato a e ilolo lai. Wa umoe. Ia. Au tu atu ia. O inala ia le filinga pe te alu i le ola. E whaavavau le nta pena Yesu. Amen. Ma ne te le faso malili. Vela ta si le facilite le au mai fai ungor tala le malili. Le me ta ole ola fa va. What is eternal life? Le me ka ole ola fa va le tuli le kuli ka ko kisian. Ya. Pe ia upura matanga le tu. Pe ole ola le ola o nganga. Le ola o le nganga o le tangata. Le ola e fa va. Pe ia mena tupu o wa le na tato vava ai le na sau Yesu maliu le na to e fo i lu to e fio le nganga o le tu alen fai mai la au alu lu ala awina mai le nganga e fea ngai matato pe ta sile mena na au mai le nganga e tai to olua ina i tato o le to e fai ala me fona le wo to e sau Yesu ale le wo eno na nganga e tai to olua mai tato pe ala le wingolo na maliu le wa e umalo le maliu le to e tu mai le susa ya pe la filinga ina fai mai o ni to ese mai Jerusalem se ia fio mai le nganga pa ia pe ta si o fa atoanga ole fa mo le tu se fa tu mo o to wole la langi tala ya tu fingalo le tu E fai mai a kinti fa talo fa tu kinti ai se a ua filifilia ai le atua le oti onga o ia o le amatanga ma le ngataanga. Na ke whaia fo i le whai unga i le anganga o le tangata. Nga ia whaia. Amen. Manuia. Manuia te Malo, maa ia le whasoa. Nga whaia kalai o le oki o se mea makui mati ngā i le tangata soifua ona o le motusia o le mawhatanga i le isi tu. Ai ole awala le na i le manuia, i le malo le atua pe a whai e te ustai ma muli muitai, i ala o le ali. Ai a whai e te leanga, ma te le ai awanga sala, na o se oli lo taunuunga. sa o le leia, sa o le ngafa. Pe o le wau mai fwe ngafa lei unga o mea. E pe fwe te pe ele se mea nofo. Ele fa maonia, o e ala. O e ai pa ye le mele. Lo wa va no le. E Manuia le mele ko kangoi. Langa ole afoi, ole aso nei. Ole aso maliu, le aso tatu fai lo ina Lalolagi wo maliu wa Yesu. Au le tala noa foi la ile meta ule ola e fa vau, ma se odi, pe vela ta ma se odi. Le ola e fa vau o se odi. O lo minga ta teo al tala masani fo le filinga tata. Ia. E ala filinga. O se taitalinga na tala. Au le ala fa fefena fai le mele ta ole ola e fa vau. Le mele le ta mai. Le ala kaimi o ka ku mon mele. O le taimi e na e maua e tātou le ola e fa vau. Pe a fio mai Yesu. Fa uma Lalolagi nei awa tātou o tangata o tātou tausini o umai le ola e fa vau. Ia. Na watu o to nunga mele ile sosoni tu lopo kana me peno fai atu ele o me sa o fet wai o la ulea tilo fa mta si ai ia nga leuta to osa ili le toyo o mai o Yesu ai ele assignment mo mo tatu tan fai mo le assignment na tanta kirsiano before le toyo o mai o Yesu nga leuta to o ta pena le toyo sa o Yesu ole mele ilo Eseese. Even Jesus himself na tele ilo. Alela ka ko faitau to o me Yesu. Ai ele tatu assignment. La sola nei. Sa ole le. La ole memo muan tau te tiro tata. O lana assignment.
Le aso na ni male toi tu peta lia ta ton mele. Sa o lele. Ah. Ia. Pe o aunga ia o au te o le wha moe moe. O lona maliu. O i le ta oto ai. Le tato assignment. A wala a ele savali yala ia. Ma e wha maoni ai. Ona ele maua lea. Na ele maua lea o le mele na maliu ai Yesu. Awa o lau filinga. Ele whaia Eseese tangata. O oe lau. O oe lava e whaia le filinga o le mele. O le ola le whaavavau. O au te talitonu. Ele whainga o fie le o langa nei. Mena le te whai atu ai. O le alu le ola e whaavavau. O te whai atu e le whainga o fie. Ai sea. O le tele i o whaafitauri o le o langa nei. Ma le ola whale tangata. Ma le lalolangi ma na whainga ma le sao sao. O oe a. O oe a. So taimi. Pe ia o upo Yesu. Mata ala. Wai le ilore ku aso e sao Yesu. Ai. La fa matura la pito le tu tano le lum tau. Ya. Era no fai atu e tau te tilo le i mei. Le anga o le maliu mato tu o Yesu. Me momoa na maliu Yesu ele ingata tu ngamau. O le meta o good news for Talalei. Ina o tu Yesu. A o tu fana le Yesu ele mfaina tu por tu pe na le maliu. Ela la no fasili. Po le ala fa fela nga mo ka kon me le ola fa va. O no winga. Mo wa ia just me myself. It don't to deal or the time nei. This is the time now. Not beyond the grave. Be masanita to. O the time nei langa atatu feoti. Ele mfaita tu to e fain decision making lalo tu ngamau. This is the time. O the time nei fa ia ka ko me le. O le talia o le mele tu punei le aso nei. Ma tu man malo. Yan sa ole. O mai le ola tau. Tai la. Mana ia te lele. Fa o mang melo. Na le wai au mai ara mana tu le. O le taimi nei. O te fasa o foi la mele. O le taimi nei. Ta pena ai ta to. Ele to yese taimi e o tilo. O le tu faina e to ta pena. Ma faila o fai unga. This is the time. E ke ka penga ai. Mo le ola e whaava. Ma le aso ngi nga mariwa Yesu. No inga, orka ko mea lofa le ake. I le maliu le nei tausanga wa. Le tausanga tuana i atu sa tato whamanatu foi. O le ala le tausanga ma tato whamanatu le lua hafe, lua sumalfa. Le hafo isa ue tali nei meni. Pe o le a ta pena, ia wa e telan tato le ta pena le telo tausanga. Ai se ilau mea manatu o si vaenga le. Pe telo sa nele, o le atua so i fua e whaavau. Ai le ola se tangata e whaavau. Ai o le alo o le atua Yesu Keriso ina ia mau maola faatasi matangata ma ia mo le mau tangata o le atua o le being I am who I am. Ai o le ola e whaavavau o le anganga whaapei o na soifua ai le atua e whaavavau. God is great. Ia, mai tawa to tu tātou te ola ai tātou te oti. O le totongi o le angasala, o le oti. Amen. Sa o le leifo le whaasoa. Sam si maile. E le whaapea e tui le ulu o le ngata i se ala. Ia pala. Tui. E le whaapea tui le ulu o le ngata i se ala. Ia pala. Ai o le mafuanga lea o le maliu matanga o Yesu i lunga o le sātauru. Awa o lea na whaatuatua le atua i lana tangata na whau ai ua le ai manatua na whetalai ta talo Yesu ma whaape atu i lona tama pe ma whai o na Afiafi ina Lenei ipu ma awa ua langona Yesu le tina. Sa o le malo. Sa tai faso. Ma nei tele faso. Ma lo lava mo E fa me Yesu a wale Afiafi. Ai ui ai lea a wale Afiafi. Ai fai lo finga ngalo. Sa o le ma lo lava me. Ma nei tele faso le. Fa ta lo fa ya Nick Paula. Tai ma futa mai. Mai ya fa lo sa pali I believe after death fa to a maua le ola e fa vau. A lea tātou tau mawhai tau si polo a inga ili nei Lalolagi ia maua le ola e whaavau. Amen.
Ia, o le taimi ane o le whaere tātou tāpenga, ngai tāpenga penga ai o tātou wola. Lan fasilina. O whalosa pali. Whalosa. Polo inga leila. Tātou e tofu ar tangata malona taritonunga. Tātou te whaasoa, o mena mana i ar tātou whaasoa whetu whae. Ia ana anua le ar tangata masiana oso le neipo. I le tātou porkalami. O le oso. E le ose. O le se taimi. O le taimi le nei. O le taimi o lo tātou wola. I fui tātou o ngā tupulanga, ma lea tupulanga. Ia, o lo taimi ala le nei. O le ale fi ngalo le tua ia i tātou. Ala ua. Tātou ngalo lue mawhai le fi ngalo le tua. O la le taimi tātou. Vala au i fui le tua mo tātou. Ia. O ina. Wa umana whai ei lau whiriwhiringa. I le to isa whiriwhiringa e whai ei. Pea e tanu oi le ai. O le taimi le nei e whai lau whiringa. O lona e tu malo pe te maliu. Ia. O ina le ua watu e lor whiriwhiringa. Po whea le mea te angai ai. Pe te angai le ola e whaavavau le mena maliu ai nei e suma au mai. O le mea e whoa i fua. Alona wingala. A whai a tato le o. Rua te lea le a whihanga o tato. Aisea. O le mea na whoa i fua mai e le atua. I lona atari e tō tasi na ia au mai na ia le whanu se tasi e whātoutua. Ia a leo tātou le mau. Mea lana tātou tā pena le. Tātou talia le. Mata ala. Mea le le. Le whi au ale nā vehe sui on so. Ia kou maka ala pia. Aso kou ke le i dole i ku aso e sau ai. Le haka li o le kangaka. Ta sire me mana ia doktor le mai. Le maa le kona su wonu whai poru sufa. Mai vai u. Jesus said, denying yourself, pick up your cross and follow me. Yeah. E ana no whatu ni mele. Tō a tele o tātou e fia le mulimuli. Fia le amo sa taulo. Sao le lei. Ai musu e whai mele o lea. Whawhiti. Oe i ate oe. Me fia o nako. Ke fia ka mulimuli a Yesu. Mulimuli a Yesu. Amor sa taulo mulimuli. Ai o ono le mele le whawhikia ui ate ui meo ke vai ai. Whangtaia. Sao le lei. Ia le whainga tāwhu le melo le whaafiti. E whaafitu ni fitu. Na tātou se sei le aso e tasi. Mena te whai atu. E le whai ngofie lo tātou wola au na mo le atua. E mese le ola e whaavavau na ta pena Yesu. Mai ia Paula Smith. Pula Smith. O le ola e whaavavau o lo taritonu ma le whaamaoni ma le whaatuatua i le atua ina ia whaawawai lo wola e whaavavau. Ia tu ese lo mawhauwhau i mea le ai ni au ngā. E whaamua ma whaasanga tonu lo wola fi o wolanga fi nau mo le atua. Ina ia maua ai pea e oe le ola e whaavavau lava. Amene. Sole, mana ia te le whaasopuna. Sao le le. Tātou te whinaua ia tātou maua le ola e whaavau munta pena Yesu. Whatalo whātu ia Maedre, Christian. Au i lātou uma o e na talia o ia ma whātua tua i lona suafa. Na ia avatu iai lea Manuia e tā wai lātou o whānaua lea tua. Ia le Ioane nā mua lona whai. Ane sulu. Malo. Wa ai le mele wa yeri tato au mafuta wa matua sisi i mau ma le tato au mafuta. Se vai le mana ia. Tala e sa o matala le tu mau. Fai nga tato au mafuta le fa soa mai. Le avi ia le tua. Wa te pe al me foi le wa le tato le yo o le aso tu tu Yesu le se ta pe o manatu ia. Le na matala ile tu mau wa le fe o atu fo fine ina o. So le fe me o ai nga fudia le ma. Ave mele alkala kalinga ia foi mai i fofinga. Wa o wi loa le mea na tu te o mai ai. Mai wa o wi loa ai se. O le vanga si le fia le tua o e ma. Wa i loa ma mai le tua tatou. Le nei vai tau. No winga. O tatou tangata. Wa o mana si le fia le tua. Tatou sava vale to mai. Wa o wi loa le mea na vale mai ai Paia'aua Kolose. Wa o wi loa. O wi loa. Wa tu Yesu. Ma lo al fa so nei. O tato talia le maliu. O tato faula. Ia. Ele fingo fiel maliu Yesu. Avea mo tato ali mo tato faula le nei o langa ma tapenga ai o tato wola. Ia wale na so tele ua.
tau wavala mai. Awa o le aso Ia. nei le fa pe ua langia tumutumu maunga, ua langia le langi sa tua se fulu. Ua a faa lupe nei e Samoa le maliu o tato rifa ola. O le tele o langi. Ave iai. O le langi sa tua se fulu. O le langi o langi. Le usui o le fono. Ia. Sole e le o le oti le anganga e ola. E whaavavau ai fua po o fea e whaavavau i ailo nganga o le malo le atua po le afi sa kai e whaavavau ia mana ia tere mana tu leo paula ia Te loe, nei ase E so whaavavau tātou e reo. E lo whanau nau e tātou te o le tato whanau lea lea ola e whanau. Fia lele. Pe o le mea le tutu e tulo langona lua fionga pule o le tatu o le sisene neu tatu iai o le maliu ma tu tu o i tonu ai fua iai le meo leo langa kirisiano o tangata mo le ola e whaavavau pe mawhai e le tangata soifua na talia le mea lea o le anmea o le maliu ma tu tu le taimilana nei taimilana nei o le taimilana nei wai le ise taimi pe a te feoti Matautu, I am a sinner. Yes, I am. Are you? Saolele. O na tanga sala. O le faito toa leo. Mea lea le Nen fai e Yesu le aso nei. Pe faina o talia male fia. Le mea leo o fai e le atua. Saolele. O lea. O le taulanga e tasi ai afe. Once and for all. Lea ia sista unanga mwhaina whaia. Lea, no tatou wala i whaorotanga. Saolele. E le mwhaina tatou o tauti Talanoaina i le toe fio mai o Yesu. A le o le mea momore taun tatou, o le asain mua le antangata soifua. O i le mea lea. E le mwhaina tatou Talanoaina i le toe fio mai. Ai tatou te le talia le mea lea. Saolele. I mana ia tele le whaso. Wai sao e, pe o le mea le te wawai fu. Pe o le ua tele na Talanoa i le fio mai o Yesu. O le sa penanga, o le mena tau le atua. A o le ta penanga o le tatou wola e ala i le aso nei na maliu o Yesu. Right now. Le o le ta pena i taimi nei. A le ufa atino le aso nei. Le ua maliu Yesu ina ia ola o e ma. O le whaarutanga lea. Lo ningo le aso sa. Le la fai mai ua. E le o inei o ia. A ua toi tū o ia. Va aila ile mena whaia ile atua. Lono wingala. O le ro tātou o atu le savalinga nei. Wa le savalinga ni fai mai o le Good Friday. Good news. A le iai mapopo ngai le vai aso nei. Vai aso pa ia. Iai mapopo. Tai pēla mele i whawhitauli na tupu taimi lena whai le whamasinonga Yesu. O lena iai le sao o le pepelo. O meu whai unga se. Tai pēla mea ia. Alo e se tātou i me. Wa le whana i matupe. No winga tasi fo ia me wale fe vesi ai fo ia tele watu nu o meta tupe fe vesi ai fo e kale si o meta no ne pe le au mai ava ese me ia ava ese me ia le pepelo ma menei me me fa le Lalolagi o me e fa sa taulo ne na fa sa taulo Yesu ne na fa ai o e fa unga la uri e fa sa taulo Yesu tala mai parapa fa sa taulo ia Yesu. Ia no foi len tau Yesu ala wa tu pe wa amu ye. Maula ye. Ta lo foi le fa. Mai tava to e tonu. Mo ko ni to suli mar fai polos food. O Lenei. Wa toe fa tuaia mai keriso i le wot. Wa avea ma fa polo o e wa momoe. A wa o mai le oti. Talu tangata. Saolele. Na ia le faso. O me le oti talu le tangata. Ia, mataulia la atamu. Le la ka koyo ya kam. Ia. O kilanganga. O kilanganga wa kam. O kilanganga. O le taimi ia o kilanganga. E tuli ala mat fatoanga. Ia e se ala mat fatoanga. Ia se taimi to e ola ile la ka ko vai mena. O taile e lo o tatenu. Na toe ola le nganga wa kam. Ai se.
A fu ile na tuli e se lo mo le whātoanga, wa hoti le anganga. To e sau lo a tamu, wa pei o tangata, wa ngalue le whanua. Mataupu o le wanga sala ia te. Ia, wanga sala le. To e fo i mea la se wanga lue le. To e fo i mai loa sau lo ngalue le. A le afu, e le ai. Ia pei whapena. Pei ia o le tato o nanga fo i le ngā luenga le atua. Keng ni mu pola, o le fesiri lawa. E wha lau tele. Ai le tato wha soa mātangofie. E wha mata ana le anga sala le urua i tangata. E wha mata e o le tato wali i wha hola i le sātau. Tāso manatu ori pato. Ta siara ua na lina o tato wali i le sātau. O anga sala. O le anga sala. O le anga sala. Ai tato tilo fo i ai fo i tuo nei me atua. Le fo i lan no mai tato fa mai God's plan. Plan. Kako ke leiloa? I don't know. Kailo ia aurua. Pau alfa matalanga tuspa ia. Ai sea fo i lana filifili ai le atua. Ia fai ma le tangata. Ia liutin tangata. Reincarnation. Le ala min filifili le atua le mena. Pe ana fa penela ele o le tau te lo uma o le atu ele vai. Ele no. Ia, ni te wa umele no por kalami. Ei pe o se mana le bana yan mana tu le ali pe o mele wa le mele na uma ile wa le fa pe se plan le tu. A pe lo wa ngona le mta upu le. A foi le na fai le tu le langi ma le lalolagi. A le na fai e mamanu o me o le pela ata to manatu la. Ola la me na fai e manu ma le lawe le ma me ia ma la au aina ma me. No winga. Pe ila ia se fuanga e intanga tau mai nga lu ia. Pe le ola me na fai e la pe tatu fu situ. Oi la fa nga me na fai le tua le. Tele tau. Ya, ai tal tonu tele. A le maliu Yesu, o le otanu miel te mine. Ia tatu loto te tele pe. Au tatu te moi, ya. O tonu le wa ma ne yal tatu fa sol ne Afiafi, tatu o mafuta, fa malo. O le wa va ya tu o tala mai o to langona, mo to manatu e ala tatu mta upu fa le nganga ne Afiafi. Tatu te tala no ma fa so ai. Ya au te tali tonu le nganga o le atua, o lo nga lui te tonu ia i tatu. Ya pa iatu, pa ifo, pa iani, pa ima. Fa mala malama tili pe mo tato tato mta upu ele fa ngo fiel nei Afiafi ya ole maliu male toi tu man malo kiso ya ele to ye se taimi ole taimi nei tato ta pena ya o tato te momoe pe o upu ya mata hala ele lole i tu aso e sau ele tali o tangata ya tato no le wo manel tato fa sol ne Afiafi ya ola usu tato peselea eva vai ai foi o tato fa sol ne Afiafi. Wow fionga. Ma tu te fai tau ai. Sue ia. Ya, sue ai. Ma lor fa soa.
mai atu le tato au mafuta, le tufa, ma le whasoa. Ia o le taimi nei, o le pese nei a walofa tuai le tato po kalame, I a inga fo'i ua maua i loi mata malingi ma le whaanonoa, ina ua to esea, se tina, se tamā, se uso, se tuangane, po whanau i le malanga le maliu ma le oti. A veale nei pese a watu wai se vai mālui puenga. Ma tō mai langi se solo solo pa ia e mātū ia o tōloi mata malingi. Mai le tātou pese, goodness of God. tu i mea umalava o tatou mau. Ia, o le tatou pokalame, ia le ua o mai le taimi, o le pese nei, ea ua lofa atu ai le Maota o Tamali'i. I nisi fo i o tamā, tina, tuangane, mauso, o lo i to tonu o le to ese, le ngata i Samoa, au atu nu i fafo, ona ua motusia ma futanga ma whanau, ia mata i tōlua, ai maise mātua ma wō. Ona ua o tau nofo Esea, i no foanga whaingata, e le whaangaloina o tau uma, e le Maota o Tamali'i. Ai a vea le nei pese, e mo moli atu ai se wha malosi anga, a o tau iai to tono le to esi. Ina ia toe fuata iai le tai au. Wha moe moe i le atua mea uma, o lo manatu mai o ia iai tātou. Ia? Ile mawhai o na ngalo na i o tātou uso ma, tua whaafine o iai to esi. Ia o ngā whaasalang, toe fuata ina le tai au fō. Amen. Ia tātou iai le asol nei na maliwa Iesu, mā ngalo ai. Ia whamanuia le tua, o le pese nei, e au alofa toi moto. E alofa Iesu, e a te mai.
E alofa Yesu ia te oe. Wa manua o ia ona o atatou a mioleanga. Wa momomo o ia ona o atatou sol tulafono. O ile tangata o Kalevari ai. O le halo le atua soifua. E le ai lava se tasi alofa e tusa malona alofa. A wawa tu ina atu e ia lona ola. E suia iana wo. Aleluia. Se aia sauma ai. Ilona tau mai. Ua tafe toto. Ai ona fafonga. Ua lafo a ilona ola. Elofa Yesu ia te oe. Elofa Yesu ia te oe. Elofa Yesu ia te oe. Ia souma. E ala le nana maliuai. I lunga Kalemaria. Ina ia ola le tangata angasala. Ina ia ola le tangata angasala. E se matango fie upo Lenei vi inga. Wha manatu mai ai tātou. Le maliu o Yesu ina ia tongi ola ai tātou umalawa. Whatalo whātu i nisi o re tātou au mafuta o whapena o na mafuta mai i re tātou por kalame Lenei Afiafi. Shuji lua tua, whalosa Pali'i, sila misa, mawaenga hunt, loto laufili, whaati seve, kasalina tufunga, tuliloa tui oresenga, Kenny Mulipola, Harmony Smith, Malele Ulunga Ngaono, Ma Nivi, Puatua, Peterika. Ia, whawhetai le mafuta mai, whawhetai lava o le tau mafuta mai, ma le tau lango, le tātou pokalame ia o mawalunga e fo'i Lenei Afiafi. Taimi nei Amerika wai tolus fulfa minute wa te ai nei leiva i le pō. Ia, te iloa o tātou wo o mai se tasi vaenga o tātou pokalame o tātou pese mo le manao. Te iloa tasi ar tātou pese mo le manao lea na saurunga tātou screen. Vaiu, ia, alo maia i lau pese sa whapenao na whaatau sangaina Lenei Afiafi. Yeah.
maua lau whamatuna. Lau ia tātou tūrai mai. Mawhawhau atu oi upona nei pese. Tū iai oi ni taimi lea. Hallelujah. Se aso fai no fi. Nei ia tele upon pesele. Ah. Suru vetra ia das. Ia, malo mo tātou pese. Sa wala whaasoa. Se whamanatu atu le tātou au mafuta, o le tātou tusi, papena o na whaitawina ma soesoeina i Lenei vai aso, o wale tātou whisiri mo le vai aso fou, ia o le kedese le sfurutasi ma le Mataupu sfuru malua. Kenese Mataupu sfuru lua ma le Mataupu sfurutasi ia tusi na o le a soesoeina o wā tātou whisiri whaitusi pa ia i le vai aso fou, whaafitai lava. Ia. Tal tonu ia le o mai le. Si ui foi o le tātou por kalame nei Afiafi. E vei lo leo whatau waa, ia. E moli atu le nganga whaafitai. Ia. Samoa, lau whaafonga anga le nei Afiafi. E meise o ma pa anga, o au me mamai le nei por kalame. O fea se tafa o, e mai moa mai e. Matautu te moli atu le nganga whaafitai. Ia, e moli atu foi malu i puenga, a whai wa se upu o sasi, o se fati foi ua le tau Tamali'i i lau tau whaafo. Ia, whaamangalo i matou. Wa e poto foi le tau tai, a Eseese le atu i ama. Ia, o le matou talo, ia whaamangalo le au aunanga. Ia, o le matou nganga whaafitai. O le tau mafuta mai, o mawhai ei, o na whaatau nuu le tātou polkalam. I lau whaasoa, ma le mātou whaasoa, o mātango fie le nei Afiafi. Tātou iai vai tau, o le maliu ti ngā, o le alo pele o le atua, e hanga i atu le esenta. Ia, sau nia pēr i tātou. Ia, o le mātou talo, ia whamanuia le atua, lau whaasau saunga Samoa. O tau pa ia mo tau mamalu ma whai ngā, le o iai se mātou whamtalanga. Awa e tū mau e o le whamtalanga. Ia iai le anga lei o le atua.
Ia saunia I tātou mo le nei vai aso pa ia le anga I atu I lona toi tū manu malo. Ia, talo ia iai ana whaamanuianga. Ia whaamanuia foi, ia uaunanga, ia I lau sunga, whaatonu o le tātou pola kalame, ia mo le whaafoeina o le tātou pola kalame nei Afiafi. Ia, ai manatu, ia tātou wheiloa I le nava yaso. Ia manu ia tele, lau whaasausonga Samoa. Ala whaiu tātou, se talo. Ia ma tātou whaatau whai. Lea tu ai lo mātou tama. O lea lofa ma lofa muti muti whai. Mātou iai le aso na wha atoa ai. Na e maliu ti ngā. Ai mātou te ofo atu I mātou. Ia e wha o ngā pe I mātou. Ma vea ia lo maliu ti ngā ma lau toi tūman mātou. E whai lea ma le lenga ia I mātou umare. Ia e wha manuia mai. Manuia lo watunu. Manuia e o whai o na mafuta mai le nei Afiafi. Ia iau wha manuianga. Tai manuia pēa lo mātou wola o tau wha I ule nei vai aso. Ma le anga I atu I lo toi tū manu mātou. Ia ilo walofa. O au wha manuianga I tele. Ia mātou tatalo I manuia tele le nei Afiafi. Whai se malolonga I le nei po. Ia wha malu a awa lofa o Yesu. Mātou wole mawala. E ala le sua whapele o Yesu Keriso. O lo mātou wali o lo mātou wha. Amen. Nalatom tutui au, anasala I le sataro. O se mea mai, ansala na Maliua I Yesu. Anasala le pongai, na Manalo Eseese Anasalana Maliua Yesu. Lenei Yesu wa e tatala lo